السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sè rammè bâgiyân pojok ka'dinto. Ka'dinto ghi' ta' nyaot ghi' ka'dinto. Dhâbuna Pa' Lora ghellâ', sè ajâwâb salam èdu'aaghi mandhâr maso' sowarghâ. Amin. Sè ta' ajâwâb salam jhughân du'aaghi mandhâr ta' maso' angèn. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لدينه القويم وبين لنا صراطك المستقيم ويسر مقاصد المطيعين في صدقهم إلى يوم الدين. صلوات الله وسلامه على حبيبنا المصطفى محمد الأمين وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المتقين المنتجبين وأتباعه وكل من جاهد في سبيل الشريعة إلى يوم الدين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. أما بعد، Hadratal muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para asatidz, para tokoh masyarakat, para habaib, al-mad'uwina rahimakumullah, wabil khusus Al-Afadil Kiai Haji Abdul Malik Sanusi, sè dhâri Bondowoso, anèka dhâggi' partai utamana. Mon ghulâ ghun partai tambahan. Nyamana partai tambahan biyasana amok-ghâramok biyasana. Taka'a sandal pa'-dâpa' ka mowa biyasana partai tambahan. Sè èantos nèka partai utama. Pangajiyân sè sabhendherra dhâggi' partai utama. Mon partai tambahan ghun na'-ghenna' nyamana. Sakejjhâ' saos karna partai tambahan ghi' cokop 3 jam èngghi. Ongghuwân. Panjhennengngan terros dân ghulâ palèmana kadâ'. Èbâsto dhâggi' bi' Kè Malik dân. Jhâu dhâri Bândâbâsa pangantos cè' abiddhâ kan sè ka'dinto. Para rabu sè molja, shalawat dan salam mandhâr moghâ ètetteppaghi atas junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ngèbâ bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ minadz-dzulumati ilan nur. Sagenap panitia, ketua panitia, jhughân ta' lopot sè molja Pa' Lurah, anèka ghi' anyar, abhâreng bi' Hari Kartini èlantik, dhâddhi sadhâjâ programma ghi' anyar, mudah-mudahan suasanana jhughân anyar. Kemudian jhughân dhâri aparat kepolisian rabu malem mangkèn untuk menyemangati kaulâ panjhennengngan sadhâjâ melakukan sebuah renungan, melakukan sebuah refleksi, melakukan sebuah muhasabah kaangghuy anèngkataghi ponapa sè èparènta'aghi sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sè bâdâ è dhâlem syariat Islam. Èkemmas dhâlem sèttong acara peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mandhâr moghâ sadhâjâna dhâlem hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè molja, perbincangan tentang Isra Mi'raj, kajian tentang Isra Mi'raj, pembahasan tentang Isra Mi'raj nèka bân taon kaulâ bi' panjhennengngan laksana'aghi. Ampon cokop serrèng sajjhâna mon tentang Isra Mi'raj. Tatapè dhâng-kadhâng kaulâ bi' panjhennengngan bânnya' ta' enga'. Ponapa sè sanyatana palèng penting è dhâlem Isra Mi'raj nèka? Mangkana ènyamaè Isra Mi'raj, maka pertanyaannya palèng bhunten duwâ'. Pertanyaan besarnya tiga, tapè cokop duwâ' malem mangkèn. Sè partama, para rabu, aponapa Isra nèka èghâlluwaghi sabellum Mi'raj? Dhâddhi, Isra nèka parjhâlânan Nabi minal Masjidil Haram bâdâ neng Mekkah, dâ' Masjidil Aqsa bâdâ neng Palestina. Perjalanan horizontal, perjalanan ke samping, perjalanan kemanusiaan. Perjalanan Rasulullah dari Masjidil Haram dâ' Masjidil Aqsa. Masjidil Haram nèka bâdâ neng Mekkah, Masjidil Aqsa nèka bâdâ neng Palestina. Marè ka'dinto Mi'raj, Isra Mi'raj. Mi'raj nèka perjalanan vertikal, perjalanan ke atas dari Masjidil Aqsa dâ' Sidratul Muntaha. Pertanyaanna, aponapa ma' Isra kadâ' baru Mi'raj? Ma' ta' èbâlik Mi'raj kadâ' baru Isra, misal. Para mufassir kemudian menginterpretasi, memaknai bahwa sebelum sampai ke Allah, sebelum dekat ke Allah, sebelum taqarrub ilallah, disyaratkan untuk taqarrub kepada makhluk Allah. Pabhâghus kadâ' satatangghâ'ân, pabhâghus kadâ' satarètanan, pabhâghus kadâ' sakaluwarga'an, baru kemudian kita liqa ilallah, baru kemudian kita taqarrub ilallah. Ta' mungkin manossa nèka bisa semma' dâ' Allah, bisa taqarrub ilallah, bi' tarètanna ghi' tokaran, bi' tatangghâ ghi' ta' nyapa. Sakaluwarga'an car-kacèr. Anèka ta' bisa. Harus dulu baik antar sesama, baru kemudian taqarrub ilallah, semma' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèla ka'dinto kemudian disampaikan, "Irhamu man fil ardi, yarhamukum man fis sama." Sayangi yang di bumi, baru kalian akan disayangi oleh yang di langit. Panjhennengngan papèlak kadâ' bi' sasama manossa, panjhennengngan bhâkal èpèlakè bi' Allah. Panjhennengngan mon cerrè' ka manossa, bi' Allah èpacerrè' jhughân, ècerrè'èn jhughân. Panjhennengngan segghut la nyala ka orèng, maka panjhennengngan èpaserret bi' Allah. Semuanya tergantung kepada kita. Isra kadâ' baru Mi'raj. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah. Anèka polè ayat sè penting yang menjadi perdebatan tentang wa barakna haulah. Arè-arè mangkèn, tarètan, bânnya' aliran yang kemudian membid'ahkan peringatan-peringatan kadhi ka'dinto. Maulid Nabi kabâlâ bid'ah, Isra Mi'raj bid'ah. Sadhâjâ èkoca' bid'ah kabbhi polana lambâ' ta' pernah èlaksana'aghi jhâman Rasulullah dhâbuna. Padahal Allah sendiri kemudian sudah menegaskan hal-hal kadhi ka'dinto merupakan sunnah kaangghuy dhi'-ngodhi'in atè semakin dekat ka Allah, ngèkotè lalampana Rasulullah bân lalampana para ulama terdahulu. Sè nyama barokah nèka bâdâ, tarètan. Sè nyama barokah nèka pon lambâ', sè nyama barokah nèka. Dhâddhi, mon mangkèn bi' orèng bânnya' dibid'ahkan, berarti ta' belajar sejarah. Napa sè èkoca' barokah? Barokah nèka ziyadatul khair, bertambahnya kebaikan. Rejekkèna atamba, kapèlakna atamba. Pangkatta jân tèngghi, kemanfaatannya juga bertambah. Orèng semakin soghi, semakin dermawan. Orèng semakin tèngghi pangkatta, semakin bermanfaat bagi masyarakat sekitar. Itu yang disebut dengan barokah. Karena ka'dinto ada wa barakna haula. Ta' osa jhâu-jhâu, tarètan, panjhennengngan toman ka Sunan Ampel nèka. Ibu-ibu toman ka Sunan Ampel. È Sunan Ampel nèka, dân kaulâ tello arè toman è ka'dissa' melakukan penelitian kecil-kecilan bi' ca-kanca ka'dinto. Neliti tentang Keberadaan yang beda dengan di tempat lain. È ka'dissa' bâdâ orèng ajhuwâl Aqua, sabutol Aqua ka'dissa', èarghâi 3.000. Ghulâ atanya, "Pa', ngabi' saponapa, Pa', panjhennengngan è dâlem saarè?" Ca'èpon bisa tadâ' sampè' 12 kardus sampè' 15 kardus. Dhâddhi jhâ' sakèng è total bisa sampè' 400 sampè' 500 èbu ollèna. Coba panjhennengngan jhuwâl è Condro, insyaallah ta' kèra paju mon 3.000 sagellas kènè', kan. Apa yang membedakan? "Wa barakna haulah," di situ ada Sunan Ampel. Bahkan bâdâ manossa è ka'dissa' lakona ghun tèdung tapè ollè rejekkè, tarètan. Ta' lako napa tèdung, kèng songko'na èpamèrèng, èsabâ' ka tana ka'dinto. Dhâddhi, setiap rèng lèbât nyabâ' 10.000, 5.000, dhing bânnya' sabâ' lem capèngnga, tèdung polè pasanèka. Li-bâliyân mon dhâghâr sangangkalè, insyaallah possa' nèka sè nyama capèng. Coba dhâggi' panjhennengngan oddhiyaghi, bâdâ langghâr, bâdâ mosolla, bâdâ masjid, pas tang-ghentangan panjhennengngan, bukka' songko'on, sè ibu-ibu kodhungnga, pola bâdâ rèng nyabâ' obâng. Kèng mon ètèmpak, insyaallah, kaè. Aponapa ma' bhidhâ? "Wa barakna haula." Di situ ada barokah. Bâdâ sèrè ka'dissa', bâdâ Sunan Ampel. Aponapa Condro ma' jembhâr? Bâdâ Mbah Siddiq. Nèka mattowana Kè Malik nèka. Kè Malik ka'dinto ghi' bâdâ toron sareng, karna mantona Kè Dhofir ka'dinto. "Wa barakna haula." Napa polè neng è Madinah, napa polè neng è Mekkah. Dan kaulâ pernah èondhâng è Masjid Istiqlal nèka bâdâ sèttong pameran, tarètan. Sadhâjâ pusaka-pusaka Islam dipamerkan di situ. Dari Jepara, Semarang, Demak, Madhurâ, kabbhi. Ponapa nyamana pusaka-pusaka yang paling dibanggakan dipamerkan di situ. Nah, sala sèttongnga bâdâ sèttong toples, ca'an panitia nèka rambuddhâ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anèka sè palèng bânnya' pengunjung nèka, banyak yang ngunjungi, ratusan, dan antri betul untuk melihat tiga helai rambut yang katanya adalah rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini yang aneh. Antrian panjang, begitu saya sampai pada antrian kelima, ada lima orang di depan saya, semuanya nangis. Saya tanya, "Kok nangis, Pak?" "Di depan saya juga nangis," katanya. Jadi akhirnya terjadi tangisan yang terus ke belakang gara-gara di depan nangis dan tidak tahu apa yang ditangisi. Karena ngoladhin ponapa sè èkoca' obu'un rambutnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, sè palèng aneh, bâdâ pengunjung dari Brunei nèka atanya ka Malaysia, ka panitia, "Pak Panitia, apakah rambut ini dijual, dilelang? Kalau dijual, saya berani satu lembar itu 1 M." Rambut Rasulullah, tarètan. Kaulâ apèkkèr dâlem atè, "Jhâ' saè ngobu'un kaulâ. Bisa 1.000 rupiah bhâi bân lembar, èghundhul bi' kaulâ juwâl kabbhi." Bukan masalah rambutnya, tapi siapa yang punya rambut. Ini yang disebut dengan barokah. Behind, can na'-kana' mangkèn, dilihat di belakangnya. Barokah itu ada. Mangkana aliran-aliran mangkèn sè nyar-anyar nèka ta' parcajâ tentang hal-hal kadhi ka'dinto. Nah, maka kembalilah kepada apa yang memang diyakini oleh para ulama-ulama terdahulu, salafun saleh, yang mempercayai bahwa hal-hal kayak ini ada. Mangkana tandhâ-tandhâ yang membedakan antara ahli sunnah wal jamaah dengan aliran-aliran yang lain, nèka palèng bhunten pada prinsipnya, tarètan. Dhâddhi mangkèn nèka panitia ghellâ' to'-koto' ka kaulâ, mangkèn nèka bânnya' aliran sè salbut, ca'èpon. Padâpa'aghi ta' ka sakonè'. Mon ahli sunnah wal jamaah nèka bâdâ tandhâna. Dhâbuna Rasulullah, "Ma ana alaihi wa ashabi." Sapa sè noro'è lampana Rasulullah bân lampana sahabat nèka ahli sunnah wal jamaah. Ponapa'an karakteristikka, ponapa'an cirina, ponapa'an tipologina. Salaèn kadhi ghellâ' senneng maca sholawat, misal, ka'dinto maso' tipologi. Tapè sè palèng penting èngghi ka'dinto, pertama adalah tawassut, moderat, tidak ekstrem kanan, tidak ekstrem kiri. Moderat, senneng sholawatan kadhi ghellâ' kan, masya Allah ka'dinto. Na'-kana' kènè' ditampilkan sholawat, mala mon lambâ' tarètan, bu-ibu nèka, mon matèdungnga pottrana nèka pakè sholawat. "Ya Rasulullah, salamun alaik." Bâkto aghindhong pottrana, matèdungnga pottrana. "Ya rafi'a sya'ni wad daraji, atfatan ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami." Na'-kana' terlelap dalam belaian sholawat. Na'-kana' terlelap dalam lantunan nilai-nilai ilahiyah. Nalèkana na'-kana' besar, nalèkana na'-kana' dibâsa, konek polè bersama Rasulullah, sambung polè bi' Rasulullah. Karena waktu kecil dia senantiasa diperdengarkan lantunan ayat-ayat thayyibah, kalimah-kalimah thayyibah, nilai-nilai spiritual. Mangkèn jhâ' bânnè nga' ghânèka kadhâng, Bu, Ibu. Tapè bânnè ka'dinto, èjhângghâwâ dâ' lao' kan. Mon pon matèdung ana'na bânnè sholawat sè èbâca. Goyang tumang, jhâ' pon. Bâdâ kadhâng mon sè nakal, "Dung tèdung ana', mon la tèdung eppa'na dâ' enna'," èkowa. Ghi' la arangka' eppa'na. Pas dhâddhi na'-kana' soleh-soleha jhâu. Napa polè pas tèghâr amèmpèya katemmo Rasulullah, jhâu nèka. Mangkana na'-kana' TPA, na'-kana' sè ghi' kènè' dhini ka'dinto, èajhâri du'ana mon tèdungnga, "Bismika Allahumma ahya wa bismika amut." Nèka maksodda kadhi ka'dinto, pendidikan dhini. Palèng bhunten mon adu'a kadhi ka'dinto, palèng bhunten tèdungnga tentrem, tarètan. Ghi' sokor-sokor mon pon amèmpè katemmo Rasulullah. Tapè mon sè èbâca nga' ghellâ', ma' entara katemmo bi' Rasulullah, katemmo bi' satpam onto. Ètompa' ap-sa'ap èngghi nè, Pak. Dâlem Al-Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala tentang Isra Mi'raj dhâggi' Kè Malik. Ghulâ ta' abhânta Isra Mi'raj, ghulâ sakejjhâ' saos. È dâlem Al-Qur'an, Allah melukiskan tentang inti daripada Isra Mi'raj nèka. Sebelum ayat Subhanalladzi ghellâ' Al-Isra nèka, bâdâ ayat sebelumnya. Tapi kemudian di Qur'an ditaruh sesudahnya. Tapi mon toronnya sebelumnya, karena ayat Mekkah nèka. "Ma salakakum fi saqar?" Qalu, "Lam naku minal musallin, wa lam naku nut'imul miskin, wa kunna nakhudu ma'al khaidin, wa kunna nukadzibu biyaumiddin, hatta atanal yaqin." Penduduk sowarghâ nèka, Bu, atanya ka rèng naraka. Bâdâ sakalompo' manossa ègiring bi' malaèkat ka naraka Saqar. Naraka Saqar nèka naraka nomer 2 terdahsyat setelah Jahannam. Ètanya'aghi teppa' ngoy-langoyan, adâ' sè ju'-toju' mon neng naraka nèka. Sobung sè ju'-toju' napa polè sè ngènom sobung. Ngoy-langoyan, ajerrit, rèng-cerrèngan, ta' nyaman sakalè, ètanya'aghi bi' penduduk sowarghâ. "Ma salakakum fi saqar? Ma salakakum fi saqar?" Apa yang menyebabkan kalian semua ini dijebloskan ke neraka Saqar? Qalu, mereka menjawab, "Lam naku minal musallin." Engko' kabbhi rèya èjebolsaghi ka naraka Saqar karna lambâ' bâkto ghi' è dhunnya, bâkto ghi' odi', bâkto ghi' nyaman. "Lam naku minal musallin," termaso' orèng-orèng sè ta' asolat, termaso' orèng-orèng sè mengentengkan solat, termaso' orang-orang yang lalai terhadap solat. Solat dianggap nomor 2, solat dianggap nomor 3, solat dianggap nomor 4, dan lain sebagainya. Solat belum dianggap yang pertama dan utama. Panjhennengngan, tarètan, mon toman umroh atabâ haji, atabâ dhâggi' mon ta' parcajâ tanya'aghi ka Kiai Malik. Anèka mon neng è Madinah atabâ neng Mekkah, nalèkana adzan dikumandangkan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," sadhâjâ aktivitas langsung berhenti. Sè noko berhenti, sè neng è pasar berhenti, sè neng è pertanian berhenti, sadhâjâ panjhennengngan majârâ lè-mellèya, mereka menolak ba'dal an, marè rèya satèya ta' ollè kadâ', marè solat. Coba panjhennengngan neng ka'dinto. Dinah ta' kaadan rèng-cerrèngan. Pagghun sè alako nèka pagghun alako. Menganggap solat bukan sesuatu yang penting. Ghi' bâdâ dhâggi', ghi' asomajâ. Mon empèyan ghi' asomajâ, Allah asomajâ jhughân. Ghulâ nèser, tarètan, èman ka'dimman kennengngan. Mon dhân ghulâ nèka pangajiyân ta' bânnya' kadhi Kè Malik, bhunten. Bân malem sèttong, ghun. Mon Kè Malik samalem bisa sasanga' nèka, sèyang malem. Anèka ta' palèman sakalè nèka. Ngolèlèng pangajiyân terro. Ghulâ èman ka'dimman kennengngan ta' nemmo mangkèn masjid sè jhubâ' ta' nemmo. Masjid musholla ghontheng kabbhi, keramikan kabbhi, mulus kabbhi, tapè sayang sè ajamaah ta' bânnya'. Bâdâ ghun tello bhiri, bâdâ ghun du bhiri, bâdâ sè cè' memprihatinkan ghun rèng kaduwâ. Adhikkèr dhibi', adân dhibi', taghâr perrat. Kadhâng napa polè pas sè adân pon seppo kadhâng. Mangkana mon soro adân jhâ' sè seppo, tarètan. Nyerraghi sè ghi' dâ-ngodâ, sè nyaman sowarana, sè lantang, mon parlo sè mengharukan. Mangettu' pintu orèng kaangghuy beribadah. Bâdâ kadhâng pon po-seppo ka'issa' ghi' èsoro adân malolo jhâ' rèng pon mengngè. Lalas shalah, lalas shalah, lalasso maksodda. Wah, Ba, ma' lalas shalah, Ba. Wuh, pikiran molaè ghellâ', Cong, adâ' sè dâteng, Cong, èko. Muslimin, muslimat, monggo jamaah shalat, ganjaranipun 27 derajat. Ponèka bâdâ jhâ' 27, pagghun adâ' sè dâteng. Taghâr 2 jam, di-budina 27 la 27, molè kèya, Pa'. Ma' molè, Pa'. Wuh, jhâ' rèng ko' taghâr perrat, taghâr adâ' sowara pagghun dâ' sè dâteng. Salana bân bâjâ. Ma' dâ' iyâ. Bâ'ân molè lambâ' 27 malolo. Jhâ' rèng satèya rèng-bhârâng la ongghâ kabbhi, cabbhi ongghâ, bensin ongghâ. Lagghu' obâ coba, 400 derajat la pola bâdâ sè enta'. Ya Allah. Dhâng-kadhâng sè adzan sè sala. Sè adzan dhâng-kadhâng ghulâ negghu' prinsip, tarètan. Aponapa mèsalla mon neng Arab Saudi nèka, orèng lakona tai-santai tapè ibadana kowat. Karna sè adzan jhughân saka'dinto. Mon adzan sobbhu mèsalla, anèka mastè sholatta sè lanjhâng. "As-shalatu khairum minan naum." Pandâ' naom anèka. Sholat, sholat. Sholat lebih bagus dari tèdung. Coba è Condro. Taka' pon masjidda mapan, ghulâ toman ngèdingngaghi èbâlik. "As-shalatu khairum minan naum." Abhâjâng sakejjhâ', tèdung sè abit kan ini. Jhâ' rèng pon naom masè èkèdhing. Anèka ghi' ontong. Kadhâng èlagghuwaghi kadhâng. "Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah." Sè can ghulâ ma' ghâyâ. Jhâ' rèng pon lagghu dhâr-bhendhâr bânnya' sè ta' ajama'an, apa polè nga' ghânèka? Èngghi ajogèt kabbhi. Ini yang kemudian menjadi salah satu faktor. Maka tidak ada problematika yang dihadapi manusia bisa selesai dengan bagus mun tidak menjadikan sholat sebagai penolong. Maka mangkèn banyak yang mengajak kembali ke sholat. Karena kejayaan umat Islam itu akan ditentukan oleh seberapa besar dia mengoptimalkan sholatnya. Sholat dioptimalkan betul, bahkan sholat yang berkualitas, bânnè ghun sekedar abhâjâng. Dan ghulâ segghut mèrengngaghi Kè Malik pidato neng è TV nèka. Bânnya' sè ghun asholat, tapi kemudian tidak memberikan efek kepada yang bersangkutan. Mesthèna memberikan efek, karena sholat nèka tanha 'anil fahsya' wal munkar. "Aqimis shalah, innas shalata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Dirikanlah sholat, dengan sholat Anda bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar. Aponapa ma' bânnya' orèng pateng solat, pateng jhughân ngèco' sandal. Pateng solat, pateng jhughân selingkuh. Pateng solat, korupsina jhughân pateng. Karena mereka hanya sekedar menjadikan solat sebagai kewajiban, padâna bi' rèng upacara ka'dissa', padâna bi' rèng senam pagi ka'dissa'. Padahal dhâbuna Allah dalam Al-Qur'an, "Qad aflahal mu'minun, qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un." Ongghu beruntung orèng-orèng sè iman èngghi ka'dinto sè solatta khusu'. Dâ' remma sè èkoca' solat khusu', manyèttong ka Allah, tarètan. Sayyidina Ali pernah èkennèng pana ka'dinto neng perang Uhud nèka. Neng è pokangnga nèka. Èseddhing bhâi sakè' sara. Dhâbuna Sayyidina Ali, "Marèna ko' abhâjângnga, dhing teppa' engko' abhâjâng cabut pana jâ." Nalèkana Allahu Akbar, asolat Sayyidina Ali, ècabut pana ta' èghâressa. Aponapa polana? Betul-betul dalam keadaan khusu' manyèttong dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghulâ bi' empèyan kan enten. Salambâr nyamana, solat salambâr, marè salam langsung ngala' lembâr. Allahu Akbar, dimma roko' ghellâ' sabbhâr. Wuh, aro karè man-nyamana rowa èko. Ta' khusu' solatta. Solatnya tidak memberikan efek kepada dirinya. Padahal mestinya semakin giat dia salat, akan memberikan efek kepada yang bersangkutan. Suami yang salatnya giat akan semakin baik kepada istrinya, bâlânjhâna jân bânnya'. Biyasana mon 100.000 bân arè, bisa 500.000 bân arè. Suami yang pateng salat, sabulân 1 M. Bâdâ 1 M. Bânnè miliar, mencret maksudnya. Ibu-ibu yang salat, semakin dia pateng salat, semakin kasih sayang pada anak, semakin bagus dengan tetangga, pasti semakin baik. Ma' bâdâ orèng jân pateng asolat, jân ngoso'an. Bâdâ orèng jân pateng salat, jân ngambulân. Nèka berarti salatnya tidak memberikan efek. Sholawat juga kadhi ghellâ' kassa' mesthèna memberikan efek, tarètan. Sholawat nèka bâca'anna ringan, tapè dahsyat sekali efeknya. Tapè jhâ' sampè' enga' Surabaya'an. Surabaya'an nèka panjhennengngan mon ka Sorbhâjâ, kassa' bâdâ bekas lumpur Lapindo. È kassa' ghuru mangkèn bâdâ patung-patung, bâdâ 40 bighi'. Èghâbây wisata mangkèn. Dhâddhi begitu maso', è adâ' kassa' bâdâ rèng minta sumbangan, kontribusi, bâdâ kotha'an rajâ kan. Èbâca'è sholawat jhughân padâna bi' masjid, mon minta sombhângan kassa'. Tapè biyasana ghulâ pon niyat aberri'a, karna laguna sholawatta è kopèng ta' nyaman, burung aberri'a. Lagu Sorbhâjâ'ân sè èangghun. Ya Rabbi sholli ala Muhammad, ayo mat. Ya Rabbi sholli alaihi wa sallim, ayo lim. Èrèken embanna Rasulullah. Baca sholawat, baca sholawat memang dianjurkan, tapè sè pantes èngghi. Jhâ' pas rombanan panjhennengngan. Dhâggi' pas lagu jazz, lagu rang-sabhârâng. Cari yang pantas. Nah, ini yang pertama, pesan yang pertama. Bânnya' sè èpadâpa'a, tapè dân ghulâ 10 mennit aghi'. Polana Kè Malik nè ghi' pinda polè marèn. Ghi' bânnya' kassa' èpon-telpon orèng malolo. Sè kapèng duwâ' ponapa? "Lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin." Yang menyebabkan kita semua dilempar ke neraka Saqar karena enggan memberi makan orèng-orèng sè lapar. Cerrè' maksudda. Mon ca' rèng Madhurâ, dârâna paè' mon èontal macan, èpalowa polè ca' rèng Madhurâ. Patèngghi carè' kampong kabhâjânna, mon soghi jân cerrè', mon ngampong jhâ' dujânna èkowa. Mon ghi' laèp, mon ghi' mèskèn, mon ghi' ta' terkenal, mon ghi' ta' dhâddhi pejabat, bhâghus ka tatangghâ. Bâ ghun dhâddhi hansip, polana ta' èolok Pa' Hansip, pa' ta' atolè. Ya Rabbi, ma' bong-sombong ghâllu. Sènga' papèlak panjhennengngan. Karna rèng pèlak nèka semma' bi' Allah. "As-sakhiyyu qaribum minallah wa qaribum minan nas wa ba'idum minan nar." Semma' bi' Allah, semma' bi' manossa, jhâu dâri naraka. Tapè mon rèng bakhil, sabhâligghâ. Al-bakhil ba'idun minallah wa ba'idun minan nas wa qaribun minan nar. Sè semma' ka naraka tok. Jhâ' rè'-cerrè'. Islam nèka, tarètan, ta' padâ bi' hukum ekonomi kapital, bhunten. Mon ekonomi kapitalis nèka bânnya' mahasiswa jhughân nèka. Ngartè mungkin ponapa ekonomi kapital. Mon ekonomi kapital nè prinsipnya dengan modal yang seminim-minimnya harus menghasilkan laba yang sebesar-besarnya. Anèka mon ekonomi kapitalis. Mon Islam sabhâligghâ. Islam nèka panjhennengngan baru dapat rizki mon makalowar kaadâ', aberri' kaadâ' baru dapat. Karena prinsip Islam nèka give, bukan takes. Memberi, bukan meminta. Harrik yadaka tarzuq. Gerakkan tanganmu untuk memberi, tarzuq, maka akan datang rizki padamu. Bahkan bâdâ sè ekstrem, "Utlubur rizqa bis sadaqah." Carilah rizki dengan cara bersedekah. Dhâddhi, panjhennengngan mon teppa' sompek nè kan kelihatannya bânnya' sè sompek nè. Bâdâ sè sompek, Bu, ghi? Bânnya', jâ. Mon dhâbuna Kè Malik nèka rèng sompek ta' osa abâs dimowana, tarètan. Cokop dâri songko'en. Mon songko' pon rèng-mèrèng, anèka pon sompek kabbhi nèko. Biyasana mon asongko' pangajiyân nèka kan bâdâ carana. Asongko' bâk èpenco' tèghâr nga' parao kassa'. Mon pangajiyân, mon asolat, èangka' sakonè' sanèka. Tapè mon sanèka kalamaèn kassa'. Papèlak panjhennengngan. Karna Allah senneng ka orèng sè pèlak. Harrik yadaka tarzuq. Mon panjhennengngan teppa' sompek, teppa' menderita, teppa' gusar, atasi dengan sedekah. Sèttong bâkto sahabat nèka atanya dâ' Rasulullah, "Ghustè, keluarga abdhina sakè' malolo, ya Rasulullah. Rèng seppo sakè', marè rèng seppo bârâs ghântè ghulâ sakè', marè ghulâ rèng binè' sakè', marè rèng binè' ana' sakè', sakè' malolo." Ponapa dhâbuna Rasulullah? "Dawu mardakum bis sadaqah." Selesaikan penyakit-penyakitmu itu dengan bersedekah. Panjhennengngan sè ahli sedekah, anèka ta' bhâkal sakè'. Èpasèhat malolo bi' Allah. Mon ta' andi' obâng, nyamana sedekah nèka, tarètan, dâlem Islam ta' ghun pèssè malolo, ta' ghun materi malolo. Senyum saos, anèka pon sedekah. Mèsem saos nèka sedekah. Kor bâdâ kancana, bâdâ kancana mèsem, bâdâ kancana. Mon pas tadâ' kancana panjhennengngan pas mèsem dhibi', dimma kasambhât ghellâ' ghi' bârâs. Tapè senyum nèka bâdâ duwâ'. Ghi, bâdâ senyum sè asli, bâdâ senyum sè palsu. Nyamana pure of smile. Dhâddhi, senyum sè asli, sè murni. Mon panjhennengngan maso' ka Indomaret, ghâruwa senyum palsu, kassa'. Sè asenyum ghun mowana, tapè atèna sakè', kassa'. Maso' ka bandara, maso' ka pesawat, pramugari, ghâruwa asenyum, tapè ghun bibirra sè senyum. Mon senyum asli nèka bâdâ kuncina, tarètan. 3, 2, 4 nyamana kuncina. Tiga, maksodda saraf sè bâdâ è mowa nè palèng tidak tiga yang harus bergerak. Selain bibir, mowa, mata, tello', minimal. Tiga. Dua, maksodda lowar dâlem. Dhâddhi senyum è lowar, è dâlem jhughân senyum. Empat, anèka maksodda palèng bhunten ditahan 4 detik. Adâ' rèng senyum ghun seddik, ghun sanèka adâ'. Mesti ditahan 4. Nah, inilah yang dalam Islam disebut sebagai sedekah. Dhâddhi, panjhennengngan sè senneng asadhâka, tekka'a ta' ngangghuy materi, cokop kaangghuy senyuman ka'dinto. Pon, nèka sè nomer duwâ'. Sè kapèng tello' napa? "Wa kunna nakhudhu ma'al khaidin." Orèng sè biyasa bergunjing bersama para penggunjing, arasanan tatangghâna, arasanan kanan kiri. Nèka dhâng-kadhâng bu-ibu, nèka saporana bânnè nyinggung nèka, nèka nabrak nèka. Bu-ibu kadhâng ghu-lagghu marè atana' lè'-sellè' kadhâng. Kotona ghi' nemmo duwâ', tatangghâ 45 pon sè rasanè. Wah, ro ta' ngangguy ghellâng, ro, aro palsu, ro. Palsu, ta' asli, ro. Tèka' dâ' iyâ wa' kredit, bân arè èntarèn tokang kredit. Tèghâl tèka' ta' abhânta ghânèka ta' osa, po. Orèng-orèng, empèyan-empèyan. Ta' osa bergunjing. Napa polè panjhennengngan èajhâri bi' TV, nyamana gosip, nyamana nèka rèng sabârâng. Bân arè bergunjing malolo. "Wa kunna nakhudu ma'al khaidin," sè terakhir, èngghi ka'dinto dân kaulâ sareng panjhennengngan nanti dijebloskan ke neraka Saqar, nalèkana kaulâ bi' panjhennengngan ta' parcajâ bahwa akan ada hari pembalasan. Sadhâjâ sè èlakonè panjhennengngan bhâkal mendapatkan balasan sesuai dengan apa yang kita lakukan. "Man 'amila shalihan falinafsih, wa man asa'a fa'alaiha, wa ma rabbuka bidhallamin lil 'abid." Maka betul sekali, nalèkana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di akhir hayatnya menyampaikan empat hal, menyampaikan tiga hal yang harus menjadi pegangan kita bersama. Dhâbuna Rasulullah, "Ish ma syi'ta fa innaka mayyitun. Wa ahbib man syi'ta fa innaka mufariquhu. Wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bih." "Ish ma syi'ta fa innaka mayyitun." Berbuatlah apa saja sesukamu, tapi engkau akan mati, can dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bâdâ orèng ghi' ghu-lagghu sehat, rè-sorè pon wafat. Ghu-lagghu kadhâng naè' pesawat, yang-sèyang pon naè' keranda. Lem-malem ghi' aghellâ'ân, ghu-lagghu pon ètangèsè. Dhâddhi, kamatèyan nèka tarètan ta' nyarè orèng seppo, ta' nyarè orèng sè sakè'. Dhâggi' polana ghi' sehat, wuh, enjâ' mon ko' ghi'. Wa' sè sakè' la abit ngantri. Bâ, ta' cem-macem. Napa polè sè dâ-ngodâ? Ta' kèra mon ko' ghi' ngodâ, embawa kadâ' wa lemmengngè, ko'. Ta' kèra mon filsafatta bâluluk, anèka sè dâ-ngodâ kan kadâ'. Mangkana kana' dâ-ngodâ mon nompa' sepèda ta' osa but-ngebbut, tarètan. È Janggawa nèka bânnya' sanèka. But-ngebbut malolo, bi' ghulâ èrasanè, Cong, jhâ' but-ngebbut mon nompa' sepèda, Cong. Sogun dilawan nèko. Tèng pon tatabrak ka truk, matè, malaèkat ngoca', "Malaèkat dilawan." Para rabu sè molja, ini hal-hal penting. Napa polè samangkèn sè terakhir, dân kaulâ bi' panjhennengngan pon ngadhebbhâna napa sè èkoca' bulân Ramadan sakejjhâ' aghi'. Mangkana è bulân Rajab Rasulullah mengajarkan doa, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadan." Ghustè, parèngè barokah è bulân Rajab bân è bulân Sya'ban, bân padâpa'aghi dâ' bulân Ramadan. Dhâddhi èghâlluwi bi' solat kadâ'. È bulân Rajab bâdâ Isra Mi'raj, è bulân Sya'ban bâdâ nyamana Nisfu Sya'ban, baru maso' ka Ramadan. Dhâddhi pon solatta pateng, solatta berkualitas, neng è bulân Sya'ban penilaiannya sudah bagus, baru masuk ke bulan Ramadan. Sènga', nèka sè terakhir pesan dân kaulâ, jhâ' nyarèyan imam sè ceppet. Mon è compo' nèka terbelah, tarètan. Bâdâ sè ka masjid matèmor nèka. Ta' pernah ghun du arè palèman. Bâ ma' ngallè, Cong. Abit. Imamma pon seppo, maca Fatihah tèghâr 15 mennit, yâ. Bâ mon mabârâ', mabârâ' 10 mennit bi' kolekka tompes kabbhi, pon. Nyarè sè patas. Mon parlo nyarè sè ceppettan polè. Anèka dân kaulâ acarèta, tapè carèta nèka kenyataan, tarètan. Bâdâ tatangghâ andi' langghâr. Ta' nyinggung sè andi' langghâr dân kaulâ. Anèka bân taon ngimamè salat tarawih, bân taon nèka. Tapè karna lambâ' ghi' kènè' korang ngajhi, korang ka langghâr, korang ka masjid, akhèrra pal-apalna ghun Al-Ikhlas. Al-Ikhlas malolo, marè Fatihah, Al-Ikhlas, marè Fatihah, Al-Ikhlas, mulai awal hingga akhir, Al-Ikhlas malolo. Sampè' è ka'assa' èkennal bi' Ustad Kulhu bi' orèng-orèng. È ka'emmana Ustad Kulhu, jâ' polana ghun Kulhu malolo. Nah, andi' ana' duwâ', pottrana nèka kebetulan semangat pendidikanna tèngghi. Sèttong èpasakola neng Yaman, sèttong èsabâ' ka Gontor. Nah, sèttong bâkto palèman sè Yaman nèka. Ngèdhing kabhâr rassana masarakat, mon bapa'an èkennal Ustad Kulhu. Akhèrra ngabâlâ ka bapa'an, "Pa', ajhâr apa' sè laèn, Pa'. Engko' todus èkoca' ana'na Ustad Kulhu. Coba sè bhâkal dâteng rè ajhâr sè laèn, jhâ' ghun Kulhu malolo." Begitu berangkat, ana'na nampaknya diresapi. Akhèrra ongghuwân, nyarè ghuru, nyarè ustad, nyarè kèyaè, ajhâr. "Kèyaè, ajhârin dân kaulâ ayat Al-Qur'an sè palèng pandâ', sorat Al-Qur'an sè palèng pandâ'." Napa sè palèng pandâ' salaèn Kulhu? Al-Kautsar. "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar." Li-bâliyân pateng nèka. Sampè' 3 bulân ajhâr nèka, èngghi akhèrra hafal. Nah, dâpa' ka pasa'an sè ghi' bhuru nèka, 2016 nèka, karena merasa punya ilmu baru, penampilna laèn, pon. Entar ka langghâr biyasana sorban sèttong, nèka tello' èangghuy kabbhi. Èkaodheng, èkasandhâng, ètambi'. Mènnya' biyasana tadâ' sabulân, du malem èpatadâ'. È lem atèna ngabâlâ, "Ya, engko' bânnè Ustad Kulhu, ko', sè laèn bisa." Mangkat, dâpa' ka langghâr, wah, bhendher. Biyasana mon asolat biyasa, Allahu Akbar. Nèka adâ' pas èkentat. Allah, èlang tèghâr. Abit. Allahu Akbar. Pas rèng mamèrèng, can jama'ana ma' kennèng sondhep ma' kaèrè, kowa. Akhèrra ponapa? Biyasana bâca'anna pandâ' nèka wah lanjhâng ngangghuy Abdurrahman Sudais. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Saakhèrra. Sampè' waladdallin. Sè èbâca karna andi' èlmo laèn, bânnè ghun Kulhu. Inna a'taina sè ghellâ'. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna cekka', Bu. Inna cekka', jhâ' rèng bâdâ ojubba, bâdâ riya'an. Inna li-bâliyân cekka'. Akhèrra bâdâ santrèna sè bâk nakal èlanjuttaghi bi' santrèna, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sapa lobâr lalè kowa. Para rabu, kasimpolna, sè partama, bahwa Isra Mi'raj nèka adalah ulang tahun salat. Ngèrèng molaè lagghu' salat pajhân mantep, pajhân khusyuk, pajhân koko. Sè nomer duwâ', Mi'raj nèka ongghâ, tarètan, dâri Masjidil Aqsa ka Sidratul Muntaha. Tapè ta' sadhâjâ sè ongghâ Mi'raj. Dhâggi' panjhennengngan entar ka attas nyèyor, naè' nyèyor, pas èkabâlâ Mi'raj, bânnè. Adâ bapa'-bapa' molè, dhâggi', "Bu', Bu', ko' Mi'rajna, Bu'?" Bânnè nèka. Mi'raj nèka ongghâ dâri Masjidil Aqsa dâ' Sidratul Muntaha. Sè kapèng duwâ', torè jhân papèlak ka sasama manossa. Jhân pabhâghus ka lingkungan. Pamapan sasama manusia. "Duribat alaihimudz dzillatu ainama tsuqifu illa bihablim minallah wa hablim minan nas." Sè kapèng tello', sè palèng penting èngghi ka'dinto perubahan, taghyir. Setelah amponna panjhennengngan mengetahui ta'aruf kadâ', tafahum, tarahum, ta'awun, baru kemudian ada taghyir. Proses perubahan, pèkkèranna panjhennengngan berubah, sikabbhâ berubah, keagamaanna berubah, dan lain sebagainya. Ini yang kemudian menjadi sukses è dâlem peringatan kadhi ka'dinto. Saka'dinto pamator, korang langkong nyo'on sapora sè lèbât rajâ. Akhirul kalam, wallahu fi sabilil haq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.